Ei. No mida, Anna? Kuidas me peaksime leidma 4 videot selle kohta, kuidas evolutsioon 3,5 miljardit aastat tagasi kuni 0,5 miljardit aastat tagasi? See on nagu 3 miljardit aastat mitte midagi. Kui sa vaatad YouTube'is, lihtsalt hakkad scrollima, see ma mingi kohe näidata mulle telefoni. Kui sa hakkad lihtsalt scrollima, sa otsid, paned evolutsioon from 3.5 years ago to see mida iganes sa otsid, sa leia mingi dubstepi saate kuradi suur pauk ja siis kuradi järsku 2 sekundiga järsku inimene selgub või siis kuradi on mingi 2 tunni pikkuse videod, kus siis on mingi selgitab kogu maailma ajaluga, aga see on mingi täiesti bullshit sellepärast, et ma pean leima 4 minuti pikkulise video ja veel 4 tükki ka selliseid. Ja ainuke video, mille minu grupp suutis leida, okei, paar tükki oli ja mida ma suutsin leida sest ajajärgust, aga see rääkis ainult taimedest, aga mitte midagi muud, ta ei rääki mitte midagi muud, mitte täiesti mõttetu plema lihtsalt, mis tegelikult ei ole üldse seotuki teema, okei, võibolla väga kaudselt, aga see ei ole evolutsiooni see käik, mida õpetaja sina seal otsid. Esimesed elusorganismid on väidetav 3,46 miljardit aastat vanemisel, siis ainuraksed, eemtunse, mingi bakteritaavased asjad ja kui nüüd vaadata 3 miljardit aastat edasi, ehk siis 3 miljardit aastat mitte midagi, siis järsku on seal lihtsalt hulkraksed organismid juba olemas ja alles siis, kui kambriumi plahvatus käis, alles siis hakkasid mingi sellised hull evolutsioonilised protsessid toimuma, aga nagu mis seal 3 miljardit aastat jooksul toimub, mitte midagi. Äkki mälla tahtis, kui me leiaks, et evolutsiooni kohta ei ole mitte midagi selle... Räägime nüüd tõsiselt siis. No mis toimus siis 3,5-0,5 miljardit aastat tagasi? No tegelikult see, mis ma enne rääksingi, et ainuraksetest tekisid hulkraksed. No kuidas see tekis, on lihtsalt see, et suur ainurakne, see ei ära väikse ainurakse, järsku hoidad hulkrakne, paljunesid, tekisid erinevad bakteriliigid, erinevad vetikaliigid ja siis
see ongi põhimõtteliselt ainuke evolutsioon, mis toimus sel ajal. Vetikad hakkasid kasvama, kasvasid seal näiteks järve ookeani ääres ja siis nad sealt levisid edasi maismaale ja tekiski Kambriumi aeg, kus hakkasid asja palju liike tekema. Elu on sirkus. Ja ma olen kloon. Hey, yo, yeah, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. It's a trip, people don't even believe we're together right now. But tell your story, you know the one I like. Right. Say it for right. Me. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born.